Suami ibuk tu ka pulang karajo, ditunggunyo di pintu, ari ujan. Adi pantun ni ciek lu, si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda manunggu di pintu, mancaliak uda baujan-ujan. Ambiak anduak sakali. Sudah tu lap badannyo. Ya kan? Ah, sudah tu bueknyo kupi ginseng. Ah, tu diuruik-uruik tangannyo. Da, latiah na uda karajo tadi. Ado nan takana di ambo da. Apo, Diak? Salamo uda jadi suami ambo, ndak ado uda salat nampak di ambo. Umua awak batambah lamo, batambah gaek jo da. Salatlah uda yo, baitu bana Diak. Di ambo uda jo laki ambo di sarugo nanti. Ambo salat, uda indak, uda masuak narako, ambo masuak sarugo. Lai sampai ati uda bapisah jo ambo. Atu dicium kaniangnyo. Bisuak sumbayangnyo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lubuk Napal Rambah Basamo, kabupatennyo Rokan Hulu. Supayo nak sayang Allah pado kito, silaturahmi kito bina dahulu. Amin. Ya Rabbal. Mandanga anak ambo ko bapantun, ilang pantun ambo, Ustaz. Lai sehat sia apak-apak ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimunal hadirun wal hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu, tamu-tamu Allah yang berbahagia. Yang kita hormati Bapak Camat Kecamatan Rambah Basamo, Bapak Rambah Samo, ya. Samo ko seperti, ya. Yang kita hormati Bapak Camat Kecamatan Rambah Samo, Bapak Kepala Desa, Desa Lubuk Napal, kemudian Bapak dari Kementerian Agama Republik Indonesia, bapak-bapak, ibu-ibu, tokoh-tokoh masyarakat, nan kami dahulukan salangkah, nan kami tinggikan sarantiang. Namanya niniak mamak. Niniak mamak rang Minangkabau, sampai ka Tanjuang Samalidu, taruih ka Sialang Balantak Basi, sampai ka ombak nan badabua, tibo di Kabupaten Rokan Hulu, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Urang nan arif bijaksano, kayu gadang manangah koto, nan baurek baka tunggang, ureknyo tampaik baselo, batangnyo tampaik basanda, daunnyo bakeh balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan. Kemudian, bundo kanduang samo di dalam, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, urang nan duduak jo sukatan, Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Mancaliak tamu bararak datang, alek bararak tibo, disambuik jo tari galombang. Langsung mencicipi makanan khas yang semuanya dari ikan. Itu adalah kepandaian bundo kanduang. Satitiak santan di kuali, masak gulai ikan sabanyak-banyaknyo. Bagi ambo tadi baitu disuguhkan. Apa kata panitia? Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi jo samba nan taedang, kito abihan kasadonyo. Alhamdulillah, saya jawab dengan pendek saja. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon mamakan nan taedang. Ambo lapia kasadonyo. Alhamdulillah, kini nasi lah baransua jadi dagiang, samba lah baransua jadi darah, kuah lah mailia ka saluruah badan, sanang anggoto katujuahnyo, nan bak diureh aia ambun, nan bak disiram pati santan, alangkah sanang gadang ati. Mudah-mudahan ibu-ibu yang mengadakan lomba membasa dengan niat yang ikhlas, semuanya dimasukkan oleh Allah nanti ke dalam sorga Jannatun Naim. Dan kemudian saya tidak lupa tadi, begitu mencicipi, saya baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tadi hari hujan, itu kehendak Allah. Ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Ndak jadi tadi jalan santai, kini kito duduak santai. Mudah-mudahan duduk kita ini bukan sembarang duduk, diberi oleh Allah pahala yang berlipat ganda. Amin, ya Rabbal. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan kepada Bapak Kepala Desa dan warganya, juga Bapak Camat, Bapak Kemenag. Saya berterima kasih mendapatkan kehormatan untuk berceramah di hadapan bapak-bapak dan ibu-ibu. Tapi sebelum saya mulai, saya mohon maaf kepada seluruh jemaah. Karena apa? Karena ilmu saya, walaupun saya sudah tua, itu tidak sebanyak ilmu Ustadz Samad. Untuk itu, saya mohon maaf, dan kalau ada yang salah, nanti kita semuanya berkewajiban meluruskan saya. Kenapa begitu? Ilimu kurang sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, baalah ambo ka mangecek. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi siang ini kita ndak ngaji, cuma cerita. Ceritanya tadi diberi judul oleh anak saya, "Kalau Ingin Selamat, Dirikan Salat." Jadi dalam rangka kita bergembira dengan desa kita, Lubuk Napal, yang ke-15 tahun ini setelah berkembang dan mudah-mudahan bertambah maju. Ya kan? Saya lihat tadi jalannya bahagian ke sana sudah diaspal. Ke sini belum. Ya kan? Maka saya tadi tidak turun di sana. Ke akhirnya sepatu saya yang jelek ini semakin jelek. Coba ibu lihat sepatu saya tu, telapaknya udah teliang. Ya kan? Karena apa? Sudah dimakan usia. Tapi kaki saya enak memakainya. Jadi kita seperti sepatu ini juga. Dulu ibu-ibu yang gembrot ini pasti ramping. Ketika muda, ya kan? Ah, kemudian setelah kita berangsur tua, semuanya berubah. Ya kan? Kulik lah kandua, salemo lah tasumbua, gigi lah gugua, makanan lah banyak bubua, sabanta lai tibo di pintu, ha, kubua. Maka sebelum itu datang, mari kita dirikan salat. Nah, dari rukun Islam yang kelima itu, yang lima itu, rukun Islam yang lima, bukan yang kelima. Yang pertama kan syahadat. Perintah syahadat itu bagaimana, Pak? Ucapkan. Maka orang yang mulai masuk Islam mengucapkan dengan hati yang ikhlas dua kalimah syahadat itu. Dan tidak di situ saja. Maka kita diwajibkan salat. Berapa kali kita mengulang-ulang bacaan syahadat itu setiap hari? Gunanya untuk apa itu, Pak? Sebab orang yang masuk surga nanti, itu yang akhir kalimatnya syahadat itu. Dengan ucapan, "La ilaha illallah." Ya kan? Makanya kita disuruh salat, ya kan? Untuk bisa tetap mengulang-ulang syahadat tadi. Jadi, syahadat itu dibaca. Itu rukun Islam yang pertama. Ya kan? Rukun Islam yang kedua apa? Salat. Bapak-bapak boleh periksa dalam Quran, ndak ada perintah salat itu kerjakan. Tapi apa perintahnya? Dirikan. Tanya sama Pak KUA ini. Dirikan salat. Kenapa? Supaya dia jadi pendirian. Kalau sudah jadi pendirian, maka kita akan istiqamah. Orang itu tidak merasa enak kalau ada salatnya yang tinggal, karena sudah jadi pendirian. Salat yang seperti itulah yang akan bisa mampu manusia itu meninggalkan yang keji dan yang mungkar. Kalau dalam surat Al-Ankabut, Allah menyebutkan, "Innas salata," pakai inna. Inna itu artinya sesungguhnya. Sesungguhnya salat itu meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Jadi, orang kalau masih mengerjakan yang keji dan yang mungkar, ya kan? Saya tahu karena adik saya juga kepala desa, ya kan? Itu uang desa ini beberapa tahun yang lalu diturunkan oleh pemerintah 1 miliar. Nah, sudah banyak kepala desa tu masuk kandang Situmbin. Karano pitih nan samiliar tu, nyo pagunoan untuak babini duo. Ah, ini bapak-bapak. Jadi hati-hati Pak Desa ya. Ya kan? Dana itu pergunakanlah untuk kepentingan masyarakat. Jan manangguak di aia karuah. Ya kan? Ah, ini. Lah banyak tu wali nagari, kepala desa masuk tansi. Ya kan? Baitu encek matonyo mancaliak bantuan 1 miliar tu, ah. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Ah, barubah pangananyo, cak tu ambo lai. Kita doakan Bapak Kepala Desa kita, Bapak Haji Sofyan ini, dengan usia beliau yang sudah 69 tahun, beliau masih kita percaya untuk jadi memimpin kita di desa kita ini. Pertama, kita doakan dia amanah. Yang kedua, tubuhnya sehat. Saya tadi mengayal, Pak. Bapak sebutkan tadi istri meninggal. Ah, samo, Pak. Ya. Lai dapek dek Apak pantun urang kamatian bini? Ah, bialah ambo tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka lautan. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo bakadukan. Lah samo kito, Pak. Sabar ya, Pak. Sabar. Iya kan? Saya juga sabar. Sudah 2 tahun lebih meninggal, ndak saya ganti. Kenapa? Ada pantunnya lagi. Tambilang tanti batanti, satanti ambiak panaruko, panaruko sawah dikajai. Nan ilang bisa dapek diganti, tapi pangganti indak ka sarupo, indak sarupo saparangai. Ya kan? Ah, bialah tingga jo anak se lai, umua lah 70. Ya kan? Ha, ndak paralu diganti lai. Pi kok iyo, manusia ko barubah-rubah pangana, Pak. Kok ado tadanga dek Apak nanti, Ustaz Ristawardi nan tak ka mangganti sadi, nyo babini kecek urang kini. Biaso sajo nyo. Ati manusia ini dibolak-balik oleh Allah. Ya, kadang-kadang timbul selero baliak, kadang-kadang indak. Ya kan? Jadi biasa saja itu. Samo jo anggota DPR, Pak. Kutiko inyo ka dipiliah, nyo bagi-bagi ka rakyat ko ayat kursi. Lah duduak nyo ko, ayat ilang, kursi se nyo amalkan. Biaso se tu nyo, karano atinyo bolak-baliak. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Nah, jadi salat yang bisa meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar, itu adalah salat yang sungguh-sungguh. Makanya dimulai dengan inna. Jadi kalau kita balik, salat yang sungguh-sungguh yang bisa meninggalkan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Di Padang, Pak, ibu-ibu ini kan rajin wirid pengajian. Ya kan? Ada namanya wirid Yasin, ada namanya wirid majelis taklim, ada namanya wirid PKK, ada namanya wirid Dharma Wanita, ada namanya wirid kapalo julo-julo. Banyak macam. Ya kan? Dia karena kerap kali mendengar kajian ustaz, suaminya ndak salat. Apa kata ibu ini? Anak gadisnya sudah dapat jodoh. "Bang, selama kita bergaul, abang ndak kelihatan salat, Bang. Jadi agar kita hidup ini berkah, dan anak kita sudah dapat jodoh, anak kita satu-satunya perempuan, ndak ada anak lagi. Kata buya-buya, kiai-kiai, ustad-ustad, ayah yang tidak salat ndak boleh jadi wali nikah. Bang, salatlah abang dulu, malaki anak awak nikah. Lah sudahnyo nikah beko, kok ka baranti, baranti lo lah baliak." Ini salat belum jadi pendirian. Ya kan? Orang yang sudah jadi pendirian itu, jangankan salat wajib, salat sunat saja diperbanyaknya. Ya kan? Kenapa begitu? Kita kan manusia biasa, Bapak Ibu. Bukan manusia luar biasa seperti Nabi. Makanya bisa saja nanti setelah di akhirat, ditimbang dosa kita dengan pahala kita, berat dosa. Tentu kita cemas. Ya kan? Tapi apa kata Allah kepada malaikatnya? "Wahai malaikatku, saya tahu umat saya yang berat timbangan dosanya dari pahala ini. Saya perhatikan, dia banyak mengerjakan yang sunat-sunat. Dia ada salat tahajud, dia ada salat duha, dia ada puasa Senin Kamis, dia ada membina panti asuhan, dia membangun rumah tahfiz, dia selalu melaksanakan salat witir. Maka lihatlah timbangan yang akan kita timbang ini, lihat amalan-amalan sunatnya." Diperiksa kitab amalan sunat, diletakkan ke atas timbangan, akhirnya timbangan kebaikan kita lebih berat dari dosa kita. Ya kan? Ah, untuk itu, di samping salat wajib, perbanyak salat sunat. Ada hadisnya? Ada. "Nawwiru buyutakum bis salati wa tilawatil Quran." Jadi, untuk menghidupkan cahaya, untuk menjadikan rumah kita bercahaya atau nur, dirikan salat dan baca Quran. Salat apa yang dimaksud dalam hadis ini? Salat sunat. Jadi, kalau bapak-bapak sudah terbangun malam, jam 3, jam 3.30, jam 4, pergi ke kamar mandi, taharah, beruduk, salat tahajud. Itu bercahaya rumah kita, Pak. Dari langit, walaupun atapnya rumbia, walaupun dindingnya tadir, ya kan? Dan lantainya tanah, tapi orang yang di dalam itu mendirikan salat, sesudah mendirikan salat, mereka membaca Al-Quran, bercahaya rumah itu. Kenapa? "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Tidaklah Al-Quran itu dia obat penawar dan rahmat bagi orang mukmin. Kalau salat wajib, Pak, kita disuruh berjamaah ke masjid. Kecuali boleh ndak datang kalau hari hujan. Ya kan? Nah, begitu. Salat sunat perbanyak di rumah. Untuk apa? Menghidupkan cahaya di rumah kita. Jangan tinggalkan salat ya, Nak. Ya kan? Jangan. Kami masih muda, Pak Ustaz. Nanti setelah tua seperti Pak Ustaz saja saya salat. Apakah kita tahu? Yang bisa kita tahu, berapa terakhir hasil isi dompet kita. Itu bisa kita tahu. Bara pitih ibu tingga dalam tas kini lai, itu bisa ibu tahu. Tapi tidak satu pun kita yang tahu. Biar Bapak Gubernur, biar Bapak Presiden, biar Bapak Menteri, biar kiai, biar kepala desa, dia tidak pernah tahu setinggi apapun ilmunya, dia tidak pernah tahu berapa usianya yang tinggal lagi. Jadi, salat ini yang menyampaikan segala macam ibadah. Kan ada orang agamanya tidak Islam, tapi dia dermawan. Artinya, dia pemurah membagi-bagi hartanya. Kita lihat di TV itu, ada orang non-Islam, tapi banyak membuatkan rumah untuk fakir miskin. Ya kan? Bedah rumah namanya. Uang pribadinya. Apakah orang ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, diterima amalnya ini di sisi Allah sebagai sedekah? Ndak. Contohnya begini, orang itu ndak salat, dia tidak Islam, dia beramal baik. Apakah amalnya diterima Allah? Ditolak. Kenapa? Sama dengan orang, dia ikuti kuliah di luar kampus. Dia ndak mendaftar. Ya kan? Dia ikuti. Dia dapat pelajaran itu. Tapi bisakah kampus mengeluarkan ijazahnya? Tidak, Pak. Karena dia ndak mengikuti aturan. Namanya tidak terdaftar di kampus itu. Begitu juga dalam Islam. Jadi orang-orang dermawan, dia ndak beragama Islam, itu yang dapat hanya pujian manusia. Di sisi Allah ndak punya nilai. Jadi salat adalah amal yang akan menyampaikan segala ibadah-ibadah yang lain. Kalau salat ini tidak ada, amal yang lain ditolak. Nabi bersabda begini, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah." Mula-mula amal nanti yang akan diterima, yang akan diperiksa di hari kiamat, salat. Idza saluha, apabila salat itu lolos, diterima, fasalaha sairu amali, maka diterima amal yang lain. Kalau salat itu ndak ada, atau salatnya tidak betul, tidak diterima, maka ditolak pula amal-amal yang lain. Sampaikan kepada anak-anak kita itu, Bu. Sekarang kan banyak remaja yang lalai salat ini. Inyo lah di rantau, Pak Ustaz, nyo di Palembang, nyo di Jakarta, nyo di Surabaya, nyo di Bontang, nyo di Balikpapan, nyo di Pontianak. WA dia. Sampaikan pesan melalui WA. "Nak, umurmu sudah 20 tahun. Engkau sudah 15 tahun diikap, Nak. Jangan sia-siakan salat." Karena kewajiban orang tua mengingatkan anak yang lalai salat itu. Ya kan? Jadi ibu-ibu jangan kita acuh saja kalau anak meninggalkan, minantu ba, Pak Ustaz? Iyo juo. Minantu tu kan samo jo anak. Ya kan? Ah, tandonyo baso samo jo anak. Misalnyo ibu-ibu ado anak padusi. Ibu dek capek basuami dulu, umua 16 ibu lah baminantu lo. Lah basuami lo anak nan gadang. Kiro anak ko maningga. Anak awak nan padusi tu maningga. Awak ndak lo basuami lai. Umua sakitar 27 sampai 30 baru. Ah, kecek awak ka minantu ko, pado lapeh ka urang lo, jo amak se lah nikah. Ndak buliah tu, Bu. Karena menantu itu sudah jadi anak. Begitu juga kita yang laki-laki ni, Pak. Ada anak laki-laki Bapak, dia punya istri. Kemudian dia meninggal. Awak indak lo babini lai. Tuo awak dari minantu ko 15 tahun nyo. Iya kan? Ah, kecek awak ka minantu ko, jo apa se lah nikah lo yo, Nak. Ndak boleh, karena dia sudah mantan istri anak kita. Lai tadanga dek Apak tu? Yo kok ado lo baniaik baitu beko. Ndak boleh. Ah, jadi kalau menantu itu lalai salat, kita ingatkan. Ah, cuma beda caronyo jo anak, karano minantu ko paek baulu ameh. Lai tahu paek? Lai. Untuak pamaek kayu tu, ah. Iya kan? Paek tu dek ditokok taruih batangkainyo. Basurapihan, ya kan? Ah, kini kalau minantu ko diumpamokan dek urang paek baulu ameh. Kalau ulunyo ko ameh ditokok taruih, itu rugi awak. Ah, jadi secara bijaksana menyampaikan. Nah, ya kan? Nah. Kaum muslimin, sia disuruah manyampaian? Anak awak, anak awak nan padusi. Ya kan? Sajam suami ibu tu ka pulang karajo, ditunggunyo di pintu, ari ujan. Ah, dipantun ni ciek lu. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda manunggu di pintu, mancaliak uda baujan-ujan. Ambiak anduak sakali. Sudah tu lap badannyo. Ya kan? Ah, sudah tu bueknyo kopi ginseng. Ah, tu diuruik-uruik tangannyo. Da, latiah na uda karajo tadi. Ado nan takana di ambo, Da. Apo, Diak? Salamo uda jadi suami ambo, ndak ado uda salat nampak di ambo. Umua awak batambah lamo, batambah gaek jo, Da. Salatlah uda yo. Baitu bana, Diak. Di ambo uda jo laki ambo di sarugo nanti. Ambo salat, uda indak, uda masuak narako, ambo masuak sarugo. Lai sampai ati uda bapisah jo ambo. Ah, tu dicium kaniangnyo. Bisuak sumbayang nyo tu. Ini ibu-ibu dan bapak. Ah, itu. Tapi caranya yang perlu. Jan ibu bituan suami ko, jolongnyo pulang karajo jo rumah, raso lalok jo babi den jo uda. Uda ndak sumbayang. Iya kan? Ha. Pailah uda jauah-jauah ka sinan. Ha, nyo babini ciek lai beko, ibu taniayo. Laki-laki ko mudah mancari bininyo, Bu. Ha. Banyak problem. Iya kan? Tapi kalau ini semua kita mendirikan salat, tidak mengerjakan, tapi mendirikan jadi pendirian kita, semua problem itu bisa diatasi. Inilah kelebihan amalan salat. Ya kan? Jadi, nan jadi masalah, ibu bapak, kalau awak ndak salat, amal nan lain ndak ditarimo. Berapa payahnya kita memperjuangkan desa kita ini. Ini kan pekerjaan baik. seluruh komponen masyarakat dipertontonkan fotonya, karena gembiranya kita menyambut Hari Desa Napal yang ke-15 ini. Tapi kalau penduduknya tidak bertakwa, meninggalkan salat, berbahaya. Apa yang akan dicabut Allah? Dua. Yang pertama, rahmat. Yang kedua, berkah. Ado ayatnyo, Ustaz? Ado. "Walau anna ahlal qura," sekiranya penduduk suatu kampung, penduduk suatu desa, penduduk suatu kecamatan, penduduk suatu kabupaten, penduduk suatu kota, penduduk seluruh dunia beriman dan bertakwa kepada Kami, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Sungguh, kata Allah. Allah tu bersungguh-sungguh menyampaikan, sungguh akan Kami bukakan pintu barakah dari penjuru langit dan bumi. Ya kan? Walakin kazzabu, jika mereka mendustakan, berani mereka meninggalkan salat, fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Akan Kami timpakan kepada mereka itu azab karena hasil perbuatan mereka sendiri. Ya kan? Maka janganlah kita menyia-nyiakan salat. Ado lo nan baalasan, iduik kami padiah, Ustaz. Ndak ado wakatu untuak salat doh. Anak kami 12, ya kan? Nah. Suaminyo karajo sarabutan. Suami ambo baitu pulo. Rasonyo kami iduik ko ndak sampai manyampai biaya, bukan karena kami pemalas, kami ditakdirkan miskin, iduik kami payah. Nah, ada alasan orang seperti itu. Sapayah-payah iduik awak, bapak-bapak, ibu-ibu, alun sapayah iduik parancih lai. Ubi kayu namonyo. Baa payahnyo iduik ubi kayu? Di siko lai ado ditanam urang? Lai. Ubi kayu tu bijonyo nan ditanam atau batangnyo? Batangnyo. Lai baparatian mananam ubi kayu tu nan pangkanyo ka bawah? Ha, sabagian indak tu doh, Bu. Nyo lah dipotong-potong sapanjang. Ndak takana doh nama nan pangkanyo, nama nan ujuangnyo. Kalau lai pangkanyo tabanam ka dalam tanah, itulah wajar. Ado nan tabaliak, ujuangnyo ditanamkan. Kalau jo awak tu kapalo ka bawah, kaki ka ateh. Lai talok? Indak, sadangkan urang nan gadang di Biara Shaolin, itu bawakatu lo nyo bisa sarupo itu. Latihan. Tapi ubi kayu tadi, di Padang namonyo parancih, di kampuang ambo di Baso namonyo katelo batang. Ya kan? Ditanam ujuangnyo ka bawah, nyo badaunnyo ka ateh. Lah mulai daunnyo agak rimbun, ibu-ibu pulang di pasa, mambali jariang. Ah, kecek ibu, ko rancak pucuak parancih ko digulai jo jariang. Alah ibu ambiak lo pucuaknyo tu. Lai adonyo madu ah? Indak, ambiaklah. Memang kami untuak itu. Bisuak baranti nyo badaun? Indak, samakin rimbun. Pucuak parancih tu, Bu, kalau dipatahan, nan patah tu tumbuah cabangnyo tigo. Nan tigo tu dipatahan, tumbuah cabangnyo anam. Semakin dipangkas dia, semakin banyak dahan dan rantingnya, semakin banyak daunnya. Ah, itu contohnyo urang rajin basadakah. Orang bersedekah, berinfak, ndak akan pernah kurang pitih. Iya kan? Diambiak ciek tu, ah, tumbuahnyo tigo. Diambiak tigo, tumbuah anam. Diambiak anam, tumbuah 12. Sama dengan pucuk ketela pohon yang dipangkas tadi. Lah, lah banyak lo daunnyo baliak, indak urang maambiak ka gulai jariang lai doh. Ah, kambiang. Nyo makan di kambiang, pucuak parancih ko. Lai baranti nyo badaun? Ndak. Lai manangih nyo dimakan kambiang tu? Ndak, nyo saba. Ya kan? Sudah tu batambah rimbun daunnyo, angin mambae lai. Tibo angin dari timur, badan condong ka barat. Tibo angin dari barat, badan condong ka timur. Tibo angin limbubu, nyo puta batang tu, tapi ndak pernah patah. Karena dia sabar, apa akibatnya? Ya kan? Dek acok batang baputa, urek manggarik. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Jadi, parancih kalau acok dioyak angin, gadang isinyo, Pak. Kalau saba awak dapek musibah, ndak kito tinggakan salat, Allah akan mengganti yang lebih baik dari apa yang kita punya. Jadi, sapayah-payah iduik, ya kan? Sasulik-sulik ekonomi, salat jangan ditinggalkan. Ya kan? Itu judulnya saya dikasih oleh anak saya MC tadi. Kalau ingin selamat, jangan tinggalkan salat. Bu, orang yang salat, kemudian salatnya betul, nanti meniti sirat. Kita di mahsyar berkumpul, kemudian naik timbangan. Sudah itu meniti sirat. Sirat itu di bawah neraka. Di seberang sana sorga. Orang yang betul salatnya, ya kan? Dia meniti sirat itu seperti kuda pacu lari kencang. Batang gadang lah ambo panjek. Dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamaguik batang, manitih dahan jo rantiang, kok talanyo bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada Bapak Camat, Bapak Kemenag, Bapak Kepala Desa, seluruh unsur pimpinan masyarakat yang hadir hari ini memperingati 15 tahun Desa Lubuk Napal. Yang kita harapkan, semoga berkembang dan maju. Yang salah dari ucapan saya, dari ujung kaki sampai ujung rambut, kepada saudara kita, dunsanak ambo, yang notabenenya tentu saja banyak orang Melayu, tapi semua orang Melayu ini berasal dari Pagaruyuang. Sampai ke Malaysia, sampai ke Thailand, suku Melayu inilah yang paling banyak. Mudah-mudahan kita bersinergi antara ulama dan umara membina kampung yang kita cintai ini. Saya yakin ke depan dia akan bisa menyaingi desa-desa lain, baik ketaatan orang tuanya, ketaatan remajanya, kepatuhan mematuhi segala aturan akan semakin meningkat dengan pertolongan Allah. Syaratnya jangan sia-siakan salat. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Lai. Terima kasih anak-anak ambo remaja yang saya telah mencicipi makanan tadi. Mudah-mudahan jadi amal saleh bagi ananda semua. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah wa atubu ilaih.